Chưa bọn tôi bọn tôi tự tiết để xông chú nước ca mà vệ thịp xài xâm lệnh Phra-pô-tha-sa-sna xài xâm rạp ngày xáu Phram bốn rồi khai mơ cơ xê Chnam khá chặt thỏa xạ Phô-tha-sa-kara-chi bì bọn phram rồi học sắp phram bối Trở nên thằng ngày tí đọc phram bì khai thân ủ Chnam bì bọn mà phầy bì อ๋อระยะเวลา16ឆ្នាំកន្លងមកហើយដែលមហាពុទ្ធសាសនកខ្មែរខេមរៈជាតិញាតប្រធរនៅគ្រប់ខេត្តក្រុងនិងរាជធានីទាំងក្នុងនិងក្រៅព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាបានរួបរួមគ្នាបរិច្ចាគធានកសាងនិងអភិវឌ្ឍក្នុងពុទ្ធមណ្ឌលវត្តត្រពាំងឈូក សសរ108នេះឲ្យមានភាពរីចម្រើនដោយបណ្ដាវត្តអារាមនានាក្នុងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាដែរសមិទ្ធផលធំធំដែលជាមរតកសម្បត្តិនៃមហាពុទ្ធបរិស័ទនោះរួមមាន1ព្រះវិហារសសរ108 2ស្រះទឹកមុចចលិន3ឧទ្យានវេលវ័ន4 មហាកតនិងសាលាបាលីដែលមានទទឹង10ម៉ែត្របណ្ដោយ50ម៉ែត្រកម្ពស់3ជាន់បំពាក់ដោយក្បាច់រចនានិងកម្ពូលត្រៃសូទី5បោជនីយដ្ឋានឋានសួគ៌ឋានត្រៃត្រឹងចិនដើរកែវនគរសង្កាសៈនិងទី6ដែលកំពុងកសាងជារៀងរាល់ថ្ងៃនេះ គឺព្រះពុទ្ធបដិមាព្រះអង្គទ្រង់ផ្ទុំបណ្ដោយ13ម៉ែត្រសាងពីថ្មភក់និងរតនបល្ល័ង្គទីប្រទេនសយនាក្រឡាព្រះបន្ទុំនិងក្រេសំណឹងតម្កល់ព្រះពុទ្ធរូបទ្រង់ផ្ទុំដែលស្ថិតនៅខាងត្បូងព្រះវិហារត្រង់ជាបូជនីយដ្ឋានឋានព្រំ រីឯការចូលដាប់ឆ្លាក់ព្រះពុទ្ធបដិមាទ្រង់ផ្ទុំនេះមួយឈ្មោះ150ដុល្លារគិតត្រឹមថ្ងៃទី10ខែធ្នូឆ្នាំ2022នេះនៅខ្វះចំនួន167ព្រះនាមនិងឈ្មោះទៀតឯការចូលកសាងព្រះរតនបល្ល័ង្គទីប្រទេនសយនាក្រឡាព្រះបន្ទុំនិងក្រេសំណឹងដែលចែកជាសមាជិកគ្នា100នាក់នោះបច្ចុប្បន្ននៅខ្វះចំនួន 60ព្រះព្រះនាមនឹងឈ្មោះទៀតក្នុងមួយឈ្មោះមួយឈ្មោះត្រូវចូលបច្ច័យកសាងរតនបល្ល័ង្គនេះចំនួន302ដុល្លារឬស្មើនឹង1,232ដើមសសរនេះក្នុងមួយដើមមួយដើមថ្លៃ1,200ដុល្លាររូបចម្លាក់ព្រំមុខ4នៅខ្វះចំនួន36ក្នុងរូបនីមួយៗមានផ្នែក8ទឹកសាងពីថ្មភ្នំដូចគ្នារូបព្រំមួយថ្លៃ1,200ដុល្លារបើញោមញាតិប្រធរស្ដាប់ហើយ មានសទ្ធាជ្រះថ្លាចង់ចូលរួមក្នុងការកសាងនេះតែខ្វះធនធាននោះគណៈកម្មការសាងសង់ក៏បើកទូលាយប្រកាសជូនឲ្យពុទ្ធបរិស័ទអាចចូលរួមជួបនិស័យក្នុងការកសាងទាំងនេះបានតាមលទ្ធភាពនិងសទ្ធាធនធានពុំមានកំណត់ឡើយស្ដាប់ការផ្សាយតាមវិទ្យុអាស៊ីអាគ្នេយ៍ចាប់ពីម៉ោង8ដល់ម៉ោង9យប់រៀងរាល់ថ្ងៃ ទស្សនានឹងស្ដាប់នៅលើកញ្ចក់ទូរទស្សន៍ជាតិតតកក្នុងនីតិដំណឹងផ្សេងៗចាប់ពីម៉ោង1រសៀលតទៅរៀងរាល់ថ្ងៃទស្សនានឹងស្ដាប់នៅលើបណ្ដាញព័ត៌មានសង្គម YouTube និង Facebook ដែលមានអាស័យដ្ឋានជាអក្សរខ្មែរព្រះឧត្តមកិច្ចណូវ៉ានីរយៈពេល1ម៉ោង1ម៉ោងជារៀង រាល់ថ្ងៃទំនាក់ទំនងសាកសួរព័ត៌មានឬចូលបច្ច័យកសាងតាមរយៈខ្សែទូរស័ព្ទលេខ 012-660-550ឬ 015-660-550សូមអនុមោទនាបុណ្យកសាងព្រះពុទ្ធបដិមាទ្រង់ផ្ទុំបណ្ដោយ18ម៉ែត្រនិងរតនបល្ល័ង្គទីប្រទេនសយនាក្រឡាព្រះបន្ទុំ និងក្រេសំណឹងគ្រប់ព្រះអង្គនិងគ្រប់គ្នា
ព្រះត្រៃបិដកគឺជាភិជនៈត្រូវទៅព្រះពុទ្ធវចនៈព្រះធម៌និងព្រះវិន័យរបស់ព្រះបរមសាស្តាដែលទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងអស់ថេរវេលា 45 ឧបនិស្ស័យព្រះត្រៃបិដកខ្មែរគឺជាមរតកវប្បធម៌អក្សរសាស្ត្រជាតិដែលយើងជាពុទ្ធសាសនិកចំនួនក្រោយគប្បីគោរពបដិបត្តិរក្សាការពារឲ្យបានគង់វង្សស្ថិតស្ថេរដល់រាប់គ្រប់ 5000 ព្រះវស្សាតរៀងទៅពីពុទ្ធសាសនមណ្ឌល វត្តត្រពាំងឈូកសសរ108សូមជូនកម្មវិធីផ្សាយសម្លេងព្រះពុទ្ធសាសនាកម្មវិធីផ្សាយសម្លេងព្រះពុទ្ធសាសនាប្រជុំដោយនីតិសំខាន់ៗចំនួន10នីតិចូលខ្លួនមកបំរើសោតន្ត្រីយារម្មណ៍ ในมหาพุทธศาสนกรุษาขมายไข้มรจิตมีประทอเชียงแหลสดำตูเตียงเปรียดีเกียนจักกมพูเชียแต่งโมเจริญโรคขังดาบในกรรมวิถีสายสิขากามกลบบทผลหลายแต่จะบ้านเปรียสำนับหนึ่งสดำเนื้อดีดีสักษาเนื้อเปรียกมพีเปรียไตรไปดอกขมาย តាមច្បាប់ដើមកម្រងខ្សែសម្ដែងនេះវិធីអឹមភីស្រីព្រះត្រៃបិដកនេះព្រួយតាមកសាងឡើងដោយខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពអានថតនិងកាត់តដឹកផ្ទាល់ចូលបញ្ជីការជាផ្លូវការនៅក្រសួងធម្មការនិងសាសនាជាតិនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជា សូមព្រះបង្គំសូមក្រាបនមស្ការថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះមានព្រះភិអង្គនោះព្រះធម៌និងព្រះអរិយសង្ឃដោយសេចក្តីគោរពកោតក្រែងនិងជ្រះថ្លាទុកស្មើដោយជីវិតសពសពកាលសូមក្រាបនមស្ការជារួមចំពោះព្រះសម្មតិសង្ឃនៅទូទាំងសកលលោកទាំងមូលជាទីសក្ការៈនិងជាទីរាប់អានដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់ សូមចម្រើនពរចំពោះមហាពុទ្ធសាសនិកគ្រួសារខ្មែរខេមរៈជាតិញាតិព្រះធម៌ជាអ្នកស្ដាប់ទាំងក្នុងនិងក្រៅព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាទាំងមូលជាទីនឹករលឹកនិងជាទីរាប់អានដ៏ជ្រាលជ្រៅជាកិច្ចចាប់ផ្ដើមនៃកម្មវិធីផ្សាយរបស់យើងនាថ្ងៃនេះសូមអារាធនានិមន្តនិងអញ្ជើញពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយមកតាមដានសិក្សាព្រះសណ្ដាប់និងស្ដាប់ ជាមួយនឹងនីតិសិក្សានៅព្រះគម្ពីរព្រះត្រៃបិដកខ្មែរតាមច្បាប់ដើមដូចមានព្រះពុទ្ធដីកាទាំងស្រុងខាងក្រោមនេះនេះមិនមែនជាធម៌របស់អ្នកប្រាថ្នាច្រើនដូច្នេះដែលតថាគតពោលហើយពាក្យនោះតថាគតបានពោលហើយព្រោះអាស្រ័យហេតុនេះខានទពលេខ154 សត្តន្តបិដកអង្គុតរនិកាយអត្ថកនិបាតពាក្យថាមនាលភិក្ខុទាំងឡាយនេះជាធម៌របស់អ្នកមានសេចក្តីសន្តោសនេះមិនមែនជាធម៌របស់អ្នកមិនមានសេចក្តីសន្តោសដូច្នេះនេះដែលតថាគតពូលហើយពាក្យនោះតថាគតពូលហើយតើព្រះអាស្រ័យហេតុដូចម្តេចខានមនាលភិក្ខុទាំងឡាយភិក្ខុក្នុងសាសនានេះជាអ្នកសន្តោសដោយចីវរបណ្ឌបាតសេនាសនៈនិងគិលានបច្ច័យភេសជ្ជៈបរិក្ខាតាមមានតាមបាន ពាក្យណាថាមនាលភិក្ខុទាំងឡាយនេះជាធម៌របស់អ្នកមានសេចក្តីសន្តោសនេះមិនមែនជាធម៌របស់អ្នកមិនមានសេចក្តីសន្តោសដូច្នេះដែលតថាគតពូលហើយពាក្យនោះតថាគតពូលហើយព្រោះអាស្រ័យហេតុនេះខានពាក្យថាមនាលភិក្ខុទាំងឡាយនេះជាធម៌របស់អ្នកស្ងាត់នេះមិនមែនជាធម៌របស់អ្នកត្រេកអរដោយពួកដូច្នេះនេះ ដែលតថាគតពូលហើយពាក្យនោះតថាគតពូលហើយតើព្រោះអាស្រ័យហេតុដូចម្តេចខានមនាលភិក្ខុទាំងឡាយភិក្ខុក្នុងសាសនានេះព្រះរាជាមហាមាត្ររបស់ព្រះរាជាដែលតថីនិងសាវករបស់ដែលតថីរមែងចូលទៅរកភិក្ខុនោះខានក្នុងទីនោះភិក្ខុមានចិត្តអោនទៅរកវិវេកឈានទៅរកវិវេកបែរទៅរកវិវេកតំកល់នៅក្នុងវិវេកត្រេកអរចំពោះក្នុងការចេញចាកកាម ទំព័រលេខ158បណ្ណាសកៈកហបដីវៈជាអ្នកធ្វើតាមនៅពាក្យដែលប្រកបចំពោះដោយពាក្យដែលគួរបញ្ជូនទៅដោយពិតពាក្យណា
thả mà nếu bị khổ tiền lái nếu chỉ thọ được bọt nhẹ ngặt nếu mình bên chỉ thọ được bọt nhẹ trời o đói bụng được cho nên đại tật hà cốt bổ hời bịa nô tật hà cốt bổ hời bồ à sai hại ni khán mình bịa thả mà nếu bị khổ tiền lái nếu chỉ thọ được bọt nhẹ là rốt chỉ diềm nếu mình bên chỉ thọ được bọt nhẹ chưa chỉ là o đối cho nên đi tật hà cốt bổ hời bịa nô tật hà cốt bổ hời ta bồ à sai hại đôi mình đấy khán mà nếu bị khổ tiền lái thì khẩu khả năng sát sản án để chiến đẹp và rốt sự đầy phía diễm đảm bây lẻ bóng nơi bố ác của xóa lọt thò đảm bây nhang bố của xóa lọt thò ở cả láng chiến đẹp miên cầm láng miên sự đầy bằng bài mòm mân tùm lẽ thủ lẽ cháu khả năng của xóa lọt thò tàng lái bịa ná tha mà nếu bị khẩu tàng lái nếu chỉ thò rốt bó nẹp và rốt phía diễm nếu mình bên chỉ thò rốt bó nẹp chứa chứa ô đôi chứ này đã là thà quân bố hời bịa nô tật tha cốt bồ hai bồ à sai hại ni khan bịa tha mà nếu bị khẩu tàng lại ni chỉ thọ được bỏ nẹp miên sama ở đây chọc chuốn ni mình bên chỉ thọ được bỏ nẹp lấy sama ở đây đôi chân này ni tật tha cốt bồ hai bịa nô tật tha cốt bồ hai ta bồ à sai hại đôi mà đây khan tổng bộ lấy 126 mà nếu bị khẩu tàng lại bị khẩu đi chia nẹp miên sma đất đấy và có đòi sma đất đấy nâng thiếp chỉ nẹp miên tài nhá chắc là đọc bổng khổ nâng khơi như lực bàn rưỡi rưỡi nơi ổng bơ đại thơ rồi dù hỏi phóng nơi xâm đây đại lì dì rồi dù hỏi phóng phía nà thà mà nếp bị khổ chẳng lái nếp chỉ thơ được bỏ nẹp miên sma đất đấy chọc chuồn nếp mình bên chỉ thơ được bỏ nẹp lịch sma đất đấy đại tà tha cốt bổ hỏi phía nô tà tha cốt bổ hỏi bố à sai hại ni khan bịa tha mà nếu bị khẩu tàng lại ni chỉ thọ được bỏ nẹt miền chất tàng mòm ni mình bên chỉ thọ được bỏ nẹt mình miền chất tàng mòm được chỗ này ni đã được tha cốt bổ hời bịa nô được tha cốt bổ hời ta bố à sai hại được mà đại khan mà nếu bị khẩu tàng lại bị khẩu không sát nản ni ngọc ngắt chạ cam tàng lại về đó là nơi chạ tốt thể chiến bịa nà tha mà nếu bị khẩu tàng lại nếu chỉ thọ rồi bỏ nẹ miền chất tàng mòm đi mình bên chỉ thọ rồi bỏ nẹ miền chất mình tăng mòm được chứ này đây là thà cốt bổ hời bịa nô là thà cốt bổ hời bồ à sai hại ni khàn bịa tha mà nếu bị khẩu tàng lại đi chỉ thọ rồi bỏ nẹ miền tài nhà đi mình bên chỉ thọ rồi bỏ nẹ ắt tài nhà đối chứ này đi đây là thà cốt bổ hời bịa nô là thà cốt bổ hời ta bồ à sai hai đôi mặt đại khàn tổng bộ lấy 125 không bày đọ lấy 47 bản na sắc cả cái hấp ở đây vậy mình đi bị khâu trang lại bị khâu không sát sản đi chỉ đẹp miên bài nhà và có đôi bài nhà chia đầm na từ căn sẽ đây chậm rần nâng sẽ đây vì đi chỉ đẹp bài đo bảo sai chỉ cương tra đằng chia đầm na từ căn cả ở tới đây tốt đôi bảo bì bịa nà thả mình đi bị khâu trang lại đi chỉ thoa độ bo nẹ miên bài nhà nên mình men chỉ thọ rồi bỏ nẹ ắt bài nhà được chứ này đã là tật hà cốt bổ hời bịa nô tật hà cốt bổ hời pru à sai hại ni khan bịa thả mà nếu bị khẩu tàng lại đi chỉ thọ rồi bỏ nẹ miên nập bạ bằng chả thọ chỉ tí trạch o nẹ trạch o không nập bạ bằng chả thọ nên mình men chỉ thọ rồi bỏ nẹ miên bạ bằng chả thọ chỉ tí trạch o nẹt trệt ở không bảo bán cho thọ đôi chân này ní đã là tha cốt bồ hời biết nu tật tha cốt bồ hời ta pru à sai hại đôi mà đại khàn mà nếu bị khổ tàng lại chất là bỏ bị khổ không sát nản đi rồi mấy tu tới rồi mấy chỉ đặt là rồi mấy tăng nữ bằng áo từ không kể già rồi lột nơi bảo bán cho thọ cứ bè nập biển biết na tha mà nếu bị khổ tàng lại đi chỉ thọ rồi bỏ nẹ miên nập bạ bằng chả thó chỉ tí trạch ọ nẹ trạch ọ không nập bạ bằng chả thó ní mình men chỉ thó rồi bỏ nẹ miên bạ bằng chả thó chỉ tí trạch ọ nẹ trạch ọ không bạ bằng chả thó được chứ này đây là tha cốt bồ hai biệt nốt ta tha cốt bồ hai bồ à sai hai ní khàn ta bỏ lấy 128 sát tăng đã bày đọ ổng cốt ra ní cái อัฏฐกนิบาตគ្រានោះព្រះអនុរុទ្ធដ៏មានអាយុក៏នៅចាំវស្សាតទៅក្នុងបាជ័យនៅវង្សៈទាយវ័នក្នុងដែនចេតិយនោះឯងខានដំណាប់នោះព្រះអនុរុទ្ធដ៏មានអាយុតែម្នាក់ឯងជិះចេញចាកពួក
mình miên sẽ đầy bảo mát, miên chia diếm đất cổng đáy kể lệ. Miên chất bình chun từ can bệnh nước biển, cậu phụ có lập bột trên trạm tết cho cản phân nô. Đói bảo vệ đảm bấy bảo giáo đó ảnh đốt rạ thỏa nà. Mình dù phần mãn lô của bạn thơ vơ ở trẻ cho bác nơi ảnh đốt rạ thỏa. Đái miên bảo mệt trả để dạy chỉ tí bẩm phật nô. Đói bà nhá đó ở đòm rộ bọc luôn khổng phát cho bọn. Có đăng cho bác thả chết ở hời. Bố mẹ cha thì dạ thọ bà nớ rụi hời sau lạ sở cách. Bán thơ rụi hời mẹ kẻ phía vừa nế cách đợt tí. Bố mẹ tớ đảm bây sau lạ sở cách đi mần miên thiệt lời. Miên sẽ đầy sở sở thả bản đa bệ ả rò hòn tàng lái. Bệ ả nở rốt đồn miên ả dụ chỉ bệ ả rò hòn bội ổng đài khán. Lúc bệ ả nở rốt miên ả dụ bà đo bệ ả rò hạt hời. Bạn bố kia tha tàng lái đi khăn ông về liên đục thả. ព្រះសាស្តាជាបុគ្គលប្រសើរក្នុងលោកព្រះអង្គទ្រង់ជ្រាបច្បាស់នៅសេចក្តីត្រិះរិះរបស់អាត្មាអញទ្រង់មានកាយសម្រេចដោយចិត្តទ្រង់ស្ដេចចូលមកដោយរិទ្ធិទំព័រលេខ 159 ปัณณสกะกหปดัยวะดำริรบอาตมาอังกาดเมียนอย่างนะพระองค์ก็ตรงสำแดงในท่อระบบพระองค์ก็ตรัยอ้อขนงศาสนาวิเชียแต่งใบอาตมาอังก็บ้านสำแดงเฮยศาสนาระบบพระพุทธอาตมาอังก็บ้านเถื่อเฮยขันจบกหปดัยวะที่ใบขันสมอนุโมตะนีอุตียนในกหปดัยวะนุคือในยี่อัมพีโอเกะกหปดัยปีเลิกหัตถกะอาลวะกะปีเลิกสักกะมหาเนียมมวยชีวะเก่ามาระพอดมวย กำลังปีเลิกอคณะมวยเชี่ยกบรบดับนั่งแปรอนรถขันตัวเลขมีรอยหกสับกดเตี้ยนหนวแวกสายเรื่องที่สามสับมวยมันเลี้ยวไปเข้าแต่งหลายเตี้ยนนี่เมียนสามใบยางขันเตี้ยนสามใบยางโดยมันได้คละขันคือบกูลเอาเตี้ยนโปรบ้านจัดแจงตกสายมวยเอาเตี้ยนโปรไผ่มวยเอาเตี้ยนโดยกึศท่ากีบานเอาดอกอันมวยเอาเตี้ยนโดยกึศท่าเกี้ยนดังเอาดอกอันเวงมวย เอาเตี้ยนโดยกึศท่าเตี้ยนจีกาประไปมวยเอาเตี้ยนโดยกึศท่าอังจำอันบกูลแต่งลายนี่มันตอนจำอันอังกาจำอันมันกูดำใบมันเอาเตี้ยนดอกบกูลได้มันตอนจำอันมวยเอาเตี้ยนโดยกึศท่ากาบะอังเอาเนื้อเตี้ยนนี่กัดติดซับดอกปิโรโรเมกชอกชายเติมมวยเอาเตี้ยนดำใบจีเครื่องประดับในจัดนั่งจีบริคานในจัดมวยขัน มันเรียกพิเคราะห์ทั้งหลายเตี้ยนเมียนประบายยางในไอ้ขานสายเรื่องที่สามสิบปีสัตย์เตี้ยนให้ไรเตี้ยนก็ซาลเตี้ยนทอตั้งดอกนองผู้ซับบรอซับบรอทั้งหลายแตงปูนถอดนิทาจิเพลิดตะการตีวโลกปลุกทาบกูลแตงตะการตีวโลกบ้านได้ถอดได้ขานสายเรื่องที่สามสิบใบมันเรียกพิเคราะห์ทั้งหลาย เตียนวัฏโทนิเมียนประบายยางขันเตียนวัฏโทประบายยางตาโดยมันได้คละคือบุคคลอ่อยเตียนปลุกสิกไรสลายมวยอ่อยเตียนปลุกสิกไรขังมวยอ่อยเตียนปลุกสิกไรหลงงมวยอ่อยเตียนปลุกสิกไรเพยมวยตบปอเล็กมือโดยดับประมวยปัญหาสกัดเตียนเนี่ยเวอ่อยเตียนปลุกกึศท่าจีจีโดนจีตาแตงหลายปิบวงกระจอกบากบัดรบบอกอังทลอบอ่อยมก อังมันกูย่างวงตะโกอัมปีโบราณโนอ้อยวินิมวยเอาเตียนปลุกกึศท่าอังบานเอาเตียนลูกใบทะเลเรียงกายสลับเตินนั่งตะการของสกเตสู้เตวโลกมวยเอาเตียนปลุกกึศท่ากาวอังเอาเตียนนิชจัดระเมงจิรัตลาแตงสกได้เป็นจัดนั่งมุสาวมโนก็ระเมงการหลางมวยเอาเตียนดำใบจีเครื่องประดับในจัดนั่งจีบบริคานในจัดมวยขันมันเลี้ยวไปเข้าแตงหลาย เตี้ยนวัฏโทเมียนประบายยางในไอ้ขันสายเรื่องที่สามสบูรณ์มันเลี้ยวไปเข้าแตงหลายปุ้ยได้บกูลสาปลูกขนมสายประกอบได้อองประบายเจี๊ยปุ้ยมันเมียนเผาจานมันเมียนสกไรตรัยออกจานมันจำรานขันสายประกอบได้อองประบายตาโดยมันได้ขันมันเลี้ยวไปเข้าแตงหลายสายขนมโลกนี่จีสายเมียนตีตัวคลาสตมเนียบคลาสมวยเมียนทมอหนังกระดูกมวยเมียนตึกปลายมวย กันโลกนั่งก็มันจืดมวยมันบริโบดอยพลอยตึกสำราบมันโจมวยมันบริโบดอยพลอยตึกสำราบมันเจงมวยมันบริโบดอยพลือมวยขันมันเลี้ยวไปเข้าแตงหลาย
ពុទ្ធដែលបកគោលផ្សារព្រោះក្នុងស្រែប្រកបដោយអង្គ8យ៉ាងនេះជាពុទ្ធមិនមានផលច្រើនមិនមានសេចក្តីត្រេកអរច្រើនមិនចម្រើនទេខានទំពួរលេខ106សត្តន្តបៃតអង្គុត្តរនិកាយអត្ថកនិបាតមនីលភិក្ខុទាំងឡាយទៀតដែលបកគោលឲ្យចំពោះពុស្សមណៈព្រាមដែលប្រកបដោយអង្គ8ជាទៀនមិនមានផលច្រើនមិនមានអានិសង្សច្រើនមិនមានសេចក្តីរុងរឿងច្រើន មិនផ្សាយទៅច្រើនក៏យ៉ាងដូចដែរខានសមណព្រាមដែលប្រកបដោយអង្គ8តើដោយម្តេចខ្លះខានមនីលភិក្ខុទាំងឡាយពួកសមណព្រាមក្នុងលោកនេះជាអ្នកយល់ឃើញខុសមួយត្រិះរិះខុសមួយនិយាយខុសមួយធ្វើការងារខុសមួយចិញ្ចឹមជីវិតខុសមួយព្យាយាមខុសមួយនឹករលឹកខុសមួយតាំងចិត្តខុសមួយខានមនីលភិក្ខុទាំងឡាយទៀនដែលបកគោលឲ្យចំពោះសមណព្រាម ដែលប្រកបដោយអង្គ8យ៉ាងនេះជាទៀនមិនមានផលច្រើនមិនមានអានិសង្សច្រើនមិនមានសេចក្តីរុងរឿងខានមនីលភិក្ខុទាំងឡាយចំណែកខាងពូជដែលបកគោលសាប្រុសក្នុងស្រែប្រកបដោយអង្គ8ទើបជាពូជមានផលច្រើនមានអានិសង្សច្រើនមានសេចក្តីចម្រើនច្រើនស្រែដែលប្រកបដោយអង្គ8តើដូចម្តេចខ្លះខានមនីលភិក្ខុទាំងឡាយស្រែក្នុងលោកនេះ มันเมียนตีตัวคลาหรือตำเนียบคลาโมยมันเมียนทมอหนึ่งกรุ่มโมยมันเมียนตึกปลายโมยเมียนกันลงหนึ่งกอลจรือโมยบริโบได้เปลือกตึกสำหรับบรรจุโมยบริโบได้เปลือกตึกสำหรับบรรจัยโมยบริโบได้ปลายตึกโมยบริโบได้ปลื้มโมยขันตัวเล็กมีรอย60ใบปนาสกะเตียนเดวะมันเรียกพิฆาตอย่างไรปุ้ยได้บกูลสาปลูกตรงสายประกอบโดยอ่างปรำใบย่างดี ជាពុយមានផលច្រើនមានសេចក្តីចម្រើនច្រើនខានមានសេចក្តីត្រេកអរច្រើនមានសេចក្តីចម្រើនច្រើនខានមនីលភិក្ខុទាំងឡាយទៀនដែលបកគោឲ្យហើយចំពោះសមណព្រាមដែលប្រកបដោយអង្គ8ជាទៀនមានផលច្រើនមានអានិសង្សច្រើនមានសេចក្តីរុងរឿងច្រើនមានសេចក្តីផ្សាយទៅច្រើនក៏យ៉ាងនោះដែរខានសមណព្រាមប្រកបដោយអង្គ8តើដូចម្តេចខ្លះខាន មនីលភិក្ខុទាំងឡាយពួកសមណព្រាមក្នុងលោកនេះជាអ្នកយល់ឃើញត្រូវមួយត្រេះរិះត្រូវមួយនិយាយត្រូវមួយធ្វើការងារត្រូវមួយចិញ្ចឹមជីវិតត្រូវមួយព្យាយាមត្រូវមួយរលឹកត្រូវមួយតាំងចិត្តត្រូវមួយខានមនីលភិក្ខុទាំងឡាយទៀនដែលបកគោឲ្យហើយចំពោះពួកសមណព្រាមដែលប្រកបដោយអង្គ8យ៉ាងនេះទើបជាទៀនមានផលច្រើនមានអានិសង្សច្រើនមានសេចក្តីរុងរឿងច្រើន មានសេចក្តីផ្សាយទៅច្រើនខានពូជដល់បរិបូរដែរគឺសារព្រោះក្នុងស្រែដល់ល្អការបើមានភ្លៀងស្រួលការបរិបូរដោយក្របស្រូវក៏រមែងមានគឺបរិបូរដោយការមិនអន្តរាយមួយការចម្រើនឡើងបរិបូរមួយការលូតលាស់បរិបូរមួយផ្លែនឹងឯងបរិបូរមួយមានឧបមាយ៉ាងណាមិញខានទពលេខ164 สตันต์ดอกใบดอกอังกฤษตระนิกายอัฐกะนิปาตโพชุนดอกบริโบได้บกูลออยหายจมพัวบกูลเนี่ยเมียนเซลบริโบรวมไปยังจำนายกุศลอากาศหลังโกศลกรรมได้บกูลนกทวีหายชมุธากรรมดอกบริโบเมียนอุปมาอย่างนกได้เพื่อให้นกบกูลขนมลูกนี้จีเนะบริโบเมียนปรารถนาในสิ่งใดบริโบ គួរសែកគប់នៅបកគោដែលមានបញ្ញាដល់បរិបោការបរិបោរបស់សម្រេចយ៉ាងនេះឯងបកគោលអ្នកបរិបោដោយវិជានឹងចរណៈបាននៅសេចក្តីបរិបោដែលចិត្តរមែងធ្វើនៅកម្មដល់បរិបោបាននៅប្រយោជន៍ក៏បរិបោខានបកគោលដឹងច្បាស់នៅសត្វលោកតាមសេចក្តីពិតរមែងសម្រេចនៅវិបស្សនាសមាធិដល់បរិបោបកគោលអាស្រ័យនៅអ្នក ដល់បរិបោមានចិត្តដល់បរិបោរមែងដល់នៅវងក្រចកបើកបិទព្រះអរហន្តខានបុគ្គលកំចាត់បងនៅមន្ទិលទាំងពួងដល់នៅព្រះនិព្វានដល់បរិបោរមែងរួចចាក់ទុកទាំងពួងការរួចចាក់ទុកនោះឯងទើបឈ្មោះថាសេចក្តីបរិបោគ្រប់យ៉ាងខានសារឿងទី35មនីលភិក្ខុទាំងឡាយការកើតឡើងនៃទៀននេះមាន8យ៉ាងខាន ការកើតឡើងនៃទៀន8យ៉ាងតើដោយម្តេចខ្លះខានទំព័រលេខ165បណ្ណាសកៈទៀនទវៈមនីលភិក្ខុទាំងឡាយបកគោលពួកខ្លះក្នុងលោកនេះ
ឲ្យ tiền bài tức sầm bốt diên ca cầm rong cương cờ ôm cương liệp tì đầy tì ả sài nơ cương bật đáp bật tiếp chỉ tiền đó xa mà nạ priêm rư priêm bật cùl nú ឲ្យ nơ vật thổ ná co bật ná vật thổ nú bật cùl nú khơi nơ bụ khát tì dạ mà hà xa cơ đấy priêm mà nạ mà hà xa cơ đấy cơ hạp ở đây mà hà xa cơ đấy đã cầm bông trái scop scop mùi mật bòm ra đời ca mà côn tiền pram khán bà cô nô miên sẽ đầy trẻ đi thả ao nó anh đô bài kia điện cài sạp tới xôm áo tự cát chỉ mùi nâng khát thì dễ mà hà xa cái đấy priêm mà đã mà hà xa cái đấy gà hạp ở đây mà hà xa cái đấy bà cô nô có đồng co chất nô à thật than chất nô chấm rán chất nô chất rộng bọ bà cô nô có xúc phân đồng cam mà con thật đỏ thảo tiệp bán bán chấm rán con ở thó đó lửa lộp làng thở tiệt lúc bài kia điện cài sạp tới rồi mới tự cát chỉ môi nâng bụi khát tử dạ mà hà xà khá priêm mà nạ mà hà xà khá kẻ hạp ở đây mà hà xà khá mà nếu bị khẩu tăng lại thật tha cốt bù nơi ca xâm rạch nụ ai chấm bụi bậc cô miền xá mân chấm bụi bậc cô tử xà lời sẽ kể đây bạc thamà đòi chất rộng bậc bậc cô miền xá rồi mến xâm rạch bụi chất đọc bó thì sọt mối khàn thông bó lấy mười rồi học sắp ra mùi sọt tăng đọc bạch đọc ổng cốt ra nị cái át thật cạn nị bát nở vẹ mẹ phía mẹ đọc mãi xài tì xài sắp làm bầy. Mình nếu bị khẩu tiền lại, bà cô khắc nông lục đi, ảo tiên bài tức xâm bốt dân chùm đi. Các cường cờ ổ cường liếp tì đếch tì ả sài. Nờ, cường bà đạp bà tìm, chìa tiên đó xa mà nạ rư bìm. Bà cô nô ai vật thổ ná có bà thả vật thổ nô. Bà cô nô bàn lưu thả bụ tì và đà chật tốc mà hà đi chì cả. Miên ả dụ về miên xâm bò lọ, miên xì đầy sọc tràn. Bà cô nô miễn sự đầy trẻ rí giáng để thả áo nọ à thầm à anh lúc bay thuyết liền cài sạp tử xôm áo tục cao chỉ mùi đồng bộ đê và đá chật tông mà há rí chỉ cả bà cô nốt đồng cò chật nô à thất than chật nô chấm rán chật nô chất rộng bọc bà cô nốt của chốc xúc nông ca mà con đọt học tiệp mân chấm rán con nó thó đỏ lơ lúc làng tự tiệt lúc bay thuyết liền cài sạp tử có đồng mê tục cao chỉ mùi đồng bộ đê và đá chặt tóc mà hai đứa chỉ cả mà nếu bị khẩu chẳng lại thì tha cốt bô được ca sầm rạch nục anh chấm bô bậc cô miền sờ mân chấm bô bậc cô trục sờ lời mà nếu bị khẩu chẳng lại sẽ đây đặt na đá chất được bọc bậc cô miền sờ đầu mấy sầm rạch chất bò được sọt mùi khán mà nếu bị khẩu chẳng lại bậc cô khắc nông lục đi ao tiên cứ bài tức sầm bốt diên chấm đi cầm ròng cá cơ đường cơ ôm cương liệp tì đầy tì ả sài nớ cương bật đáp bật tì chỉ tiên đo sạ mà nạ priềm tổng po lấy mười rồi chất sắp làm pì pan ná sắc cả tiên được vẹ bậc cô nô ai vật thổ ná có vật ná vật thổ nô bậc cô nô ban lử thà phụ tê vật đa ta vật tánh pề phụ tê vật đa diềm mẹ này được nghĩa phụ tê vật đa độc sật phụ tê vật đa nâm miên là tầy nấy bực sạ đối cà rọp than càng lờ phụ tê vật đa bà rác nằm bị thảo vẹn xa vật tầy miên ảy dụ với miên sầm bồn lỡ miên sức đầy sọc tràn bà cô nô miên sức đầy trẻ rí giảng lịch tha ao nó à thầm à anh lúc bài thị liền cài sạp tới xôm ao tự cát chỉ mùi nâng bụi tì vật đà bà rác nằm bị thảo vẹn xa vật tầy bà cô nô đồng cò chật nô à thất than chật nô chầm ran chật nô chật rộ bọ bà cô nô cô chốc xúc nông ca mà côn đọt học tiệp bạn bán chấm rán côn nợ thọ đỏ lửa lốp làng thực tiệt lúc bài thuê điện cài sạp tới có đồ mê tự cát chỉ bôi đường bụi tì vật đá bà rẽ nằm bị tàu vẹn sạp vật tầy mà nếu bị khẩu thèng lại ta tha cốt bố nợ ca sầm rách nụ anh chấm bố bậc cô miền sờ mân chấm bố bậc cô trục sờ lời mà nếu bị khẩu thèng lại sẽ đây bà thả đầu chất rộ bó bậc cô miền sờ đồ mê sầm rách bố chất bò rì sọt mùi khán mà nếu bị khẩu thèng lại bậc cô khắc nông lục đi ảo tiên bài tức sầm bột giết chùm ní cầm rong ca cương cờ ô cương liếp tì đầy tí à sái nờ cương cờ đáp là tiếp chỉ tiền đó xa mà nạ rửa priếm tổng phố lấy mà rồi học sắp làm bầy sở tôn đọc bầy đọc ổng cốt ra nị cái á thật cả nị bát nở vẹn mẹp hịa bà cô nô ai vật thậu đá có vật ná vật thậu nô lúc bà cô nô bán lư thả bụ tê vật đá bà mà ca dị cả miên ảnh dụ về miên sầm bồ lọ miên sạc đầy sọc tràn bà cô nô miên sạc đầy trẻ rí giáng nị thả áo nọ à thầm anh lúc bài thị liền cài sạp tới xôm áo tự cát chỉ mùi đồng bụi tì và đá bà rô mà ca dị cả bà cô nô đồng co chất nô tăng chất nô chấm rán chất nô
chất rộp bọc bọc cổ nô cơ cho xúc nông ca mà con đọc thảo tiếp. Mình chẳng rán con đọc thọ đọc lửa lúc lang thủ tiết. Lúc bài thị lý riêng cài sạp tờ đồ mê tờ cát chứa mùi đường bụi tì vật đá. Prông mà ca dị cạ tật hà cốt bố nơ ca xâm rạch nô anh. Châm bố bọc cổ miền xa là mình châm bố bọc cổ tụ xa là tì. Tiên châm bố bọc cổ bạc trạ rịa kẹ mình châm bố bọc cổ bạc cóp đời rịa kẹ tì. Mình liệt bị khẩu tiền lái. Sẽ cái đấy bạc thân á đòi chất rộp bọc bọc cổ miền xa là đồ mê xâm rạch bố bạc trạ rịa kẹ mùi. Khán mình liệt bị khẩu tiền lái ca ca lãng đầy tiền miền bạc bạc cá để xài riêng tí xám sắp rạm mối, mình yêu bị khẩu tiền lái, bó nhờ kết đi giao vật thổ nên miệng bày giang. Khán bó nhờ kết đi giao vật thổ bày giang ta đôi mặt đầy khá khán. Cứ tiên nên bày dạ, bó nhờ kết đi giá, vông kỳ trọ. Vật thổ chỉ tì trang đi ca bằng bình bốn xâm rách ẩm phí cả áo bất mùi. Tổng phố lấy mùi rồi học sắp rạm buồn, bàn ná, xạ cả tiên nở vẹ. Xây lập bày dạ bó nhờ kết đi giá. Bị bình chỗ thầm ấy và thọ chỉ tì tăng lý ca bằng bình bồn xâm rách ẩm phí ca để xả sớt, bắt mùi. Phía vừa nia mì dẹ và thọ, bị bình chỗ thầm ấy và thọ chỉ tì tăng lý ca bằng bình bồn xâm rách ẩm phí ca chẩm ràn, bắt mùi. Khán mà nia bị khẩu tăng lại bởi cuốn khắc nông lục ni. Thua tiết nữa mì dẹ, bởi những cây dạ và thọ miễn bảo màn tay thua sớt, là mì dẹ bởi những cây dạ và thọ miễn bảo màn tay. Bọn tay phía vừa nia mì dẹ bởi những cây dạ và thọ mình toán xâm rạch đầu lời khán bởi cổ nốt. Lúc bài thị lý điện cái sạp tới rồi mấy tựa cát trong tựa cô mà lúc thảo tiệp. Khán, mình đi hãy bị khẩu tàng lái bởi cổ khắc nông lục đi. Thưa tiên đơn bị dạ bởi những kỳ dạ vật thổ lầm mồm bởi màn. Thưa xa lầm bị dạ bởi những kỳ dạ vật thổ có lầm mồm bởi màn. Bọn tay phía vừa niềm bị dạ bởi những kỳ dạ vật thổ mình toán xâm rạch đầu lời khán bởi cổ nốt lúc bài thị lý điện cái sạp tới rồi mấy cái không tổ cố mà nó không có bố khăn. Mà nếu bị khẩu tàng lái, bởi cô khắc nông lục để thua tiên, nên bị dạ bởi những cái đi dạ vật thổ đó chán cài lên. Thua sẽ là bị dạ bởi những cái đi dạ vật thổ đó chán cài lên. Bọn tay, phía vấn đề bị dạ bởi những cái đi dạ vật thổ mình toán xâm rách nửa lời khăn. Bởi cô đô lúc bài thị liền cài sạp tới rồi mới được cắt. Chỉ mùi nâng bụi tiêu đá chạy tốt mà hát thì chỉ cả khẳng. Tốt bố lấy mùi rồi chật sập cột sở tôn đọc bây đó ông cô tựa đi cái át thật cả nịp bạc nè vẹn mẹ phía. Mà nếu bị khẩu tàng lại bằng đá tiêu đá tàng nô. Mà hát thì chẳng buồn ông bàn thơ tiên nè bị dẹp bó nhờ cây đi dạ và thổ tràn cây bê. Thơ sơ là bị dẹp bó nhờ cây đi dạ và thổ tràn cây bê. Đồng bên khu vùng khu phu. Còn lo ngờ bụi tiêu đá chạy tốt mà hát thì chỉ cả. Đó sẽ thẳng đọc dạng cứ ả dụ tập mối. Bò chỉ tập mối, sọc chỉ tập mối, dù chỉ tập mối, à thập ở đây chỉ tập mối, rụp chỉ tập mối, sầm lên chỉ tập mối, khăn chỉ tập mối, rụp chỉ tập mối, phao thập bẹ chỉ tập mối, khàn. Mà nếu bị khẩu tàng lại bởi cô khắc nông lục đi, thôi tiên là mình dạ bó nhờ cái đi dạ và thổ chán cài lên. Thôi sao là mình dạ bó nhờ cái đi dạ và thổ chán cài lên. Bọn tay phía vào nia mình dạ bó nhờ cái đi dạ và thổ, mình toán sầm rách nửa lái, khàn. Bà cô nốt lúc bài thị lý điện cài sạp tờ đồ mê tờ cát chứa mùi đường bụi tiêu và đá ta và tành. Khàn mà nếu bị khẩu tàng lại bằng đá tiêu và đá tàng nốt. Sở cả tiêu và đế chỉ thông chiêng tiêu và đá bàn thơ bó nhờ cây đi dạ và thọ đồ chán cài bệnh. Thơ sơ là mẹ dạ bó nhờ cây đi dạ và thọ đồ chán cài bệnh. Đồ mê khu phung khu phúc còn đoàn tiêu và đá ta và tành. Đòi sự than đọc giảng cứ ảnh dụ tập mối bày pháo tháp bẹ tập mối khản. Nờ về liền cứ mong đọc đằng xám sắp ra mùi để tìm được nế thang ngày đọc đài. Tập bó lấy mùi rồi chất sập mùi. Bạn ná sạc cả tiên nằm vẹ. Mà nếu bị khẩu tàng lại bởi cô khắc nông lục đi. Thơ tiên nằm mẹ dạ bó nhờ cái đi dạ vật thổ. Chẳng cài lên. Thơ xây là mẹ dạ bó nhờ cái đi dạ vật thổ. Chẳng cài lên. Bọn tay phía vấn đề mẹ dạ bó nhờ cái đi dạ vật thổ. Mình toán xâm rạch nửa lời, khán. Bởi cô nốt lúc bài thị lý điện cài sạp tứ. Rồi mê tư cát chứa mùi đường bụi tê và đá chón dìa mẹ, khán. Mình yêu bị khẩu tàng lại tê và đá tàng nô. Sự dìa mẹ tê và bọt. Bắn đá tê và đá tàng nô. Sự dìa mẹ tê và bọt. Bạn thơ tiên nằm bởi dạ bó nhờ kỳ dạ và thọ đồ chán cài bê. Bạn thơ sơ lầm bởi dạ bó nhờ kỳ dạ và thọ đồ chán cài bê. Rồi mê anh khu phục còn lòng nợ phụ tì và đá chọn dìa mẹ. Đói thàn đọc giáng cứ ảnh dụ tập mối bề. Phao thập vẹ chìa tập mối khán. Mà nếu bị khẩu tàng lái bởi cô khắc nông lục đi. Thơ tiên nằm bởi dạ bó nhờ kỳ dạ và thọ chán cài lên. Thơ xây lợi bởi dạ bó nhờ kỳ dạ và thọ chán cài lên. Bọn tay phía vấn đề bởi dạ bó nhờ kỳ dạ và thọ.
Mình tôn xâm rách nửa lời khán, bà cô nô lục bài thịa riêng cài xạp tớ, rồi mấy tớ cao chứa môi nâng bụi tê và đá chôn đột sật khán, mà nếu bị khẩu tiền lại bằng đá tê và đá tiền nô. Săn đột sật tê và bột bán thua tiết nâng bởi dạ, bởi nhờ kê địa và thọ đột chán cài bê, bán thua sơ lâm bởi dạ, bởi nhờ kê địa và thọ đột chán cài bê, rồi mấy cơ bông còn lòng bụi tê và đá. Chọn đọc sách đáo sách hàn đọc giảng cử. Tổng bố lấy mê rồi chất sập phí sở tôn đọc bạch đọc ổng cốt tà rạ nị cái. Á thờ cạn nị bạc nở vẹ mẹ phía. Á dụ chỉ tập mối bày pháo tháp vẹ chỉ tập mối khàn. Mà nế lý phí khẩu tàng lái bà cô khắc nông lục đi. Thơ vơ tiên nè mẹ dạ bó nhờ kê đi dạ và thổ chán cài lên. Thơ vơ xa lâm mẹ dạ bó nhờ kê đi dạ và thổ chán cài lên. Bọn tay phía và nì mẹ dạ bởi nhờ cái địa và thọ mẫn xâm rách nấu lợi khàn. Bà cô nô lục bài thị lì riêng cài sạp tớ, rồi mấy tớ cao chìa mươi nâng bụi tê và đá. Chọn nâm miên là tầy khàn, mà nếu bị khẩu tàng lại bằng đá tê và đá tàng nô. Sậu nâm mị tạng tê và bột, bàn thơ tiên nâm bởi dạ cái địa và thọ. Đó chán cài bề, bàn thơ sơ lâm bởi dạ bởi nhờ cái địa và thọ. Đó chán cài bề, rồi mấy bông bụi còn lòng bụi tê và đá. Nâm miên là tầy đòi sát thán đọc giáng cư ả dụ chỉ tập mối bề, phao thắp vẹ chỉ tập mối khàn. Mà nếu bị khẩu tàng lại bởi cô khắc nông lục ni, thơ vơ tiên nằm dạ bó nhờ cái địa và thọ đòi chán cài lên, thơ vơ xa lầm dạ bó nhờ cái địa và thọ đòi chán cài lên. Bọn tay phía vô niêm dạ bó nhờ cái địa và thọ mình toan xâm rách nửa lời. Khán bởi cô nốt lục bài thị lý riêng cài sạp tứ, có đồ mê tự ca chỉ mối nâng bụi tê và đá. Chọn bà rạng nằm mỹ tờ vẹn xạ và tầy khán. Tổng bò lấy mưa rồi chất sập bấy bà ná xạ cạ tiến nở vẹn. Mà nếu bị khẩu tàng lại bằng đá tê và đá. Tàng nô bà rạng nằm mỹ tờ vẹn xạ và tầy tê và bột. Bàn thơ vơ tiên nằm bởi dạ bó nhờ kê đi dạ và thọ đồ chán cài bê. Bàn thơ vơ xây lầm bởi dạ bó nhờ kê đi dạ và thọ đồ chán cài bê. Rồi mê khu phung khu phu còn lòng. Nơi bụi tê và đá bà rạng tờ vẹn xạ và tầy. Đòi than đọc giảng cư. Ả dụ tập mối, bó chỉ tập mối, sóc chỉ tập mối, dù chỉ tập mối, ả thập ở đây chỉ tập mối. Rụp chỉ tập mối, xâm lấy chỉ tập mối, khlắn chỉ tập mối, rút chỉ tập mối, phao thập vẽ chỉ tập mối, khán. Mà nếu bị khẩu tàng lại, bó nhờ cái địa và thọ miễn bày giang đi, anh. Khán, xài rương ti đọc làm pì, mà nếu bị khẩu tàng lại, sắp bó lý xạ tiền đi, miễn làm bày giang, khán. Sắp bó lý xạ tiền làm bày giang, ta đôi mà đầy khlắc, khán. Cứ bực cua ai và thọ sát muối, ai và thọ thải thả muối, ai và thọ tạm cả muối, ai và thọ cua muối chưa được rửa hơi tớp ai muối, ai tiên rửa rửa muối, còn bung, ai nhang chất, ai chưa đạt là muối lúc, ai phót hơi, rồi mấy miên sức đây bình chất muối khán, mà nếu bị khổ tương lai sắp bó đi xa tiên làm bày giáng, nỉ ảnh khán bực cua rồi mấy ai nở tiên, tương lai cứ tức nâng phổ chuôn đọc sát lai thla tạm cá và thọ đọc cù. Rươi rươi châm phụ sạc bồ mì chà rây bọc cuốn, tàng lại đôi chì sài đọc lọ. Phụ nẹ prai, rô mê sọ xa nửa tiên, tàng lại đại bọc cuốn lẹ bóng nơ ảm mì sạc chì chân. Đại mần cù, ai cát sức đây cái đáy của đọc hài hái, ai giảng đi. Tôn bố lấy mì rồi chất sập bốn, sọ tăng đọc bày đọc, ăn cốt tà rạng đi cài át thật cát nị bạt nở vẹ mẹ phía. Nẹ prai miên bà nhá chìm nẹ miên sật thịa, bán bầu chia giàn đề hỡi, miên chất rùi sọt lạc, đồ bây châu tờ cán tìa vào lộp. Đái mần miên sạc đầy tục, miên tay sạc đầy sọc khàn, xài rướng tì xàm sắp rạm bầy, mần yếu bị khẩu tăng lái. Sọc bó rõ cao cát không trọc cầu rùm mê bà bật tư đàm bây bà giáo, đàm bây sạc đầy chẩm rán, đàm bây sạc đầy sọc đỏ chún đất tràn, bà bật tư đàm bây bà giáo, đàm bây sạc đầy chẩm rán, đàm bây sạc đầy sọc đó mịa đá, bậy đá, bà bật tư đàm bây bà giáo, đàm bây sạc đầy chẩm rán, đàm bây sạc đầy sọc đỏ bất phẻ đề chìa, bà bật tư đàm bây bà giáo, đàm bây sạc đầy chẩm rán, đàm bây sạc đầy sọc đỏ bổ rõ chỉ tiết sạc ca mạc cò, bà bật tư đàm bây bà giáo, đàm bây sạc đầy chẩm rán. Đàm bây sạc đầy sọc, đòi mất nâng ảm mát tiền lái. Bà bật tơ đàm bây bà giáo, đàm bây sạc đầy chẩm rán, đàm bây sạc đầy sọc, đó bụi nhiệt, đáy chạy than từ cán bà rạ lộp. Bà bật tơ đàm bây bà giáo, đàm bây sạc đầy chẩm rán, đàm bây sạc đầy sọc, đòi bà rìa chía. Bà bật tơ đàm bây bà giáo, đàm bây sạc đầy chẩm rán, đàm bây sạc đầy sọc, đòi bụi tì và đà. Bà bật tơ đàm bây bà giáo, đàm bây sạc đầy chẩm rán, đàm bây sạc đầy sọc, đòi sạ mà nạ, priêm tiền lái, khán. Tổng bố lấy 175, bà ná sạc cạn tiết nở vẹn.
Mình đi khóc chẳng lại mà hát mẹ có nhanh xâm tuôn chẳng ơ. Áo xâm lại bốm rồi mênh bộ bật tử. Đám bây bật giáo đám bây sẽ đầy chẳng ràng đòi chôn tràn phế. Miễn ô bà mà đôi mà đánh mình. Mình đi khóc chẳng lại. Sắp bỏ rõ cả các thông trọc cầu rồi mênh bộ bật tử đám bây bật giáo. Đám bây sẽ đầy chẳng ràng đám bây sẽ đầy sọc đòi chôn tràn. Đám bộ bật tử đám bây bật giáo đám bây sẽ đầy chẳng ràng đám bây sẽ đầy sọc. Đó miết đa năng bệnh đa chẳng lại. Bà bật tớ đảm bây bà giáo, đảm bây sức đầy chẳng ràng, đảm bây sức đầy sốc. Đó bốt phê đi chìa, bà bật tớ đảm bây sức đầy giáo, đảm bây sức đầy chẳng ràng, đảm bây sức đầy sốc. Đó bỏ rõ chi tiết sức cám mà có. Bà bật tớ đảm bây bà giáo, đảm bây sức đầy sông chẳng ràng, đảm bây sức đầy sốc. Đó mất năng ảm mạt. Tiếng lại, bà bà tớ đạp bê bà giáo, đạp bê sự đầy chẩm ràng, đạp bê sự đầy sốc, đó bụi nhiệt, chạy thàn từ căn bà rạng lục. Bà bà tớ đạp bê bà giáo, đạp bê sự đầy chẩm ràng, đạp bê sự đầy sốc, đó bà rìa chìa. Bà bà tớ đạp bê bà giáo, đạp bê sự đầy chẩm ràng, đạp bê sự đầy sốc, đó bụi tìa bà đà. Bà bà tớ đạp bê bà giáo, đạp bê sự đầy chẩm ràng, đạp bê sự đầy sốc, đó xạ mà nạp liếm tiếng lại. Có miễn ốp bà máy được cho nọc đáy khàn. Tập bố lấy mưa rồi chất sắp ra mối. Sở tôn đọc bệnh đọc ổng cốt tựa nị cài át thật cả nị bạn. Một cô bà cọp đòi bảnh nhá cả nơi cực rộng tiền. Rồi mấy bà bà tớ đảm bây bà giáo đòi bụi chuồn tràn. Chỉ nẹ mần chư chờ ổ nông về lì giúp nâng tháng ngày. Nước đo bọc bẹo cà đã cuốn thái. Miệng đá nâng bệnh đạt vừa hái. Rồi mấy bầu chia miệng đa bệnh đá chỉ môn. Đòi hát bà cọp đòi thò rồi mấy cọt cành trong bố pháp và chết chia à ná. Khi để các bậc cô chia sẻ bố mẹ trả rây bậc cô, miễn sở thiết đồng cò mõm, miễn sâu chia tí sở lành, lúc đăng chấp bác nơi thoa chẳng lại hai đồ mê bầu chìa. Bậc cô na đai miễn phải giói đòi bà địa chía, miễn phải giói đòi tìa và đà, miễn phải giói đòi bụi nhiệt, đòi mất sầm lành đồng cò xúc khăn ông bác sở thoa bậc cô nốt chung mô thà. Miễn phải giói đòi bậc cô tiếng ơ, bậc cô na cầm chặt bóng nơi mần tờ cứ sự đầy cầm thành. Bà cô nô rồi mẹ chúa bà tế nơi lô xài một sàn. Kháng xài rương tì xàm sắp rằm buồn. Mà nếu bị khẩu chẳng lại an đi xong này bồn. An đi xong này cột sò chia à ha này sẽ đầy sốc. Chia thô áo nơi à rộm đỏ lỡ lưu chia phô. Nấy sẽ đầy sốc bà bà tớ đầm bầy xua bà đầm bầy giang. Này rồi mẹ bà tớ đầm bầy sạch đấy trái ổ, đảm bấy sạch đấy rỉ rỉ, đảm bấy sạch đấy bình chật, đảm bấy sạch đấy chẳng ràng, đảm bấy sạch đấy sốc hẳn, an đi xong này bốn, an đi xong này cột sọ, đảm bấy, dáng đôi mà đầy khlác hẳn. Tổng phó lấy mưa rồi chật sắp rằm phí, và nát sạc cả tiết nở vẹn, mà nếu phí khẩu tương lai, à rây giờ xào vạc trong sát sản đi, chỉ nẹ đo nơi bệnh bút chỉ tì vấn, mà nếu phí khẩu tương lai, nếu chỉ an đi xong này bốn, an đi xong này cột sọ, chia à han đây sẽ đầy sốc chia thô ao nơi à rong đỏ lọ lư chia phao đây sẽ đầy sốc đỏ bớt tư đầm bấy thản xua tì mùi rồi mấy đỏ bớt tư đầm bấy sẽ đầy trầy ó đầm bấy sẽ đầy rì rì đầm bấy sẽ đầy bình chật đầm bấy sẽ đầy chầm ra đầm bấy sẽ đầy sốc hàn mà nếu phi khẩu chẳng lại mối tiệt à đây giờ xào vạ chỉ nét đo nơi bớt thô chỉ tì vấn mà nếu phi khẩu chẳng lại đích chia an đi xong này bốn tì pì bể rồi mấy đỏ bớt tư hàn mà nếu phi khẩu chẳng lại mối tiệt, à thế giờ sao vậy chỉ nẹ đo nơi bà xong chỉ tỷ bấn, nếu chỉ an đi xong này bồn, an đi xong này cột sọ, chỉ à ha này sẽ đầy sọc, chỉ thoa ao nơi à rõm đo lọ lư, chỉ phó này sẽ đầy sọc bà bà tớ đạp bấy xua tỷ bầy, rồi mấy bà tớ đạp bấy sẽ đầy trầy ó, đạp bấy sẽ đầy trầy rỉ rỉ, đạp bấy sẽ đầy bình chất, đạp bấy sẽ đầy chầm rán, đạp bấy sẽ đầy sọc hàn. Mà nếu phí khẩu tàng lái, tiên tàng trảm dàng đi. Chắc chìa mà hà tiên đầy nẹ prai đăng thà chìa rồi bọc rồi sờ. Đăng thà chìa rồi bọc rồi bọc rồi tứ. Ồ, điều tầy chú đăng thà vung, nảy tiền vung của chó. Có lời ra để chốn bật. Tập bố mới rồi chật sập rạm bấy, sợ tôn đọc bấy đó ông cốt tà rạ nị cái. Á thà cá nị bản chìa rồi bọc. Miền mốc nông cả môn chia rồi bọc. Mình rồi đi chia rồi bọc mình thlọp. Rồi đi hái rồi mê mình chặt chài. Vông cái chó nông cao ấy là đi bật. Nâng mình chặt chái. Vông cái chó nông ả nạ cốt bật. Bộ xa mà nạ priếm. Chia vì nhiều chuẩn có mình ai tệ đi lời khán. Tiến pram giảng ta đôi mà đầy khlác khán. Mình đi bị khẩu tàng lại. À đây là xảo vạ. Nông xa xa đi. Lẹ bòng bà nát tệ bạt. Việc cha bà nát thì bát mà đều bị khẩu chẳng lái.
Ariya Sava chỉ nẹ vì cha Pana để bàn. Chúng muốn thả ao nơi áp hay ao nơi ẩm bơ mình biển bìa, ao nơi ẩm bơ mình biển tốt đo sát tiền lại. Miễn bảo mạng mình bán lúc ao nơi áp hay, ao nơi ẩm bơ mình biển bìa, ao nơi ẩm bơ mình biển tốt đo sát tiền lại. Miễn bảo mạng mình bán hơi, rồi mấy chỉ nẹ miễn chậm đại nấy sẽ đấy mình miễn phầy. Mình biển bìa mình biển tốt miễn bảo mạng mình bán vĩnh khán. Mình yêu bị khổ tiền lại nếch chỉ tiến tỷ mùi. Chát chia mà hà tiên đại nẹ prai đăng thả chia rồi bóp vào xa. Đăng thả chia rồi bóp vào đợt tớ. Ồ, điều trầy chú đăng thả chia vũng. Này, vùng cái chó có lời dàn là chuẩn. Bật chia rồi bóp. Miên một nồng cả muốn chia rồi bóp mình rồi đi ấy. Mình thlop rồi thì hỏi rồi mấy mình chặt trái. Nâng mình chặt trái phụ xa mà nạ priêm chia vì nhiều chuẩn. Có mình đá tệ địa lời. Tốt bố mùi rồi chật sắp làm buồn. Panna sa ka tiên ở vẹ, mình yêu bí khổ tiền lại nếch chỉ án đi sáng này bồn. Án đi sáng này cổ xó chìa à hà, nếch sẽ đầy sọc chìa thô ao nư. À rõm đò lọ bà xá, chìa phó nếch sẽ đầy sọc bà bà tơ đàm bày xua buồn. Rồi mấy bà bà tơ đàm bày sẽ đầy trầy ọ, đàm bày sẽ đầy rì rế, đàm bày sẽ đầy bình chất, đàm bày sẽ đầy chầm rán. Đàm bày sẽ đầy sọc khăn, mình yêu bí khổ tiền lại. Môi tiết Ariya Sava. Lẽ bóng ạ tình nề tiến vì chá ạ tình nề tiến bề. Lẽ bóng ca mê sổ mê chá chá vì chá ca mê sổ mê chá chá bề. Lẽ bóng mụ xà viết vì chá mụ xà viết bề. Lẽ bóng sổ ra mê rì dạ mạch chép bà mạ tọa thán vì chá sổ ra mê rì dạ mạch chép bà mạ tọa thán. Mình yêu bị khẩu tàng lái. Ariya Sava vì chá sổ ra mê rì dạ mạch chép bà mạ tọa thán chứ mô thả. Ôi nơ phây, ôi nơ ẩm bơ mình miền phía, ôi nơ ẩm bơ mình miền tốt, đó là sát tiền lại. Miền bảo mán mình bàn, lúc ôi nơ ẩm phây, ôi nơ ẩm bơ mình miền phía, ôi nơ ẩm bơ mình miền tốt, đó là sát tiền lại. Miền bảo mán mình bàn hơi, rồi mấy chỉ nẹ miền chậm này, nấy sẽ đấy, mình miền phây, mình miền phía, mình miền tốt, miền bảo mán mình bàn vĩnh. Mình yêu bị khổ tiền lại, nếch chỉ tiến tỷ bàm. Chát chia mô hà tiên đá nẹ prai đăng thái chia rô bóp rô xá. Đăng thái chia rô bóp rô rô đấy tớ ọc riêng rầy dũ. Đăng thái vung nấy vùng cái chó có lời dàn này chốn. Và tô bó lấy mờ rồi phát sập cột sô tôn đạo bạch đọ ọng cốt tà rạ nị cái. Á thạc cạ nị bát nà vẹn mẹ phía. Chia rô bóp miên mộc nông cà môn. Mấn rìa mấy mần thlop rồi rìa hai. Rô mấy mần chặt chài. Nâng mần chặt chài phụ xa mần nạ priêm. Chia với nhiều chân mình đáy tệ đế lời. Mình yêu bị khổ tiền lại đích chia an đi xong. Này bốn an đi xong đây có xó chia à hàn đây sẽ đầy sốc. Chia thoa ai nơi à rõm đó là ổ lơ. Chia phong đây sẽ đầy sốc rồi bật tớ đảm bầy xuống tìm đảm bầy. Rồi mến rồi bật tớ đảm bầy sẽ đầy tệ ổ. Đảm bầy sẽ đầy rỉ rỉ, đảm bầy sẽ đầy bình chất. Đảm bầy sẽ đầy chẩm rán, đảm bầy sẽ đầy sốc. Hẳn mà nếu bị khẩu thẳng lái. À đi xong này bọn, à đi xong này cổ sọ. Chia à ha này sẽ đầy sốc, chia thổ ai. Nơi à rõm đó là ổ lư. Chia phol này sẽ đầy sốc, bà bà tớ đàm bầy xua. Bà bầy bà ca này anh, rồi mấy bà bà tớ. Đàm bầy sẽ đầy trầy ổ, đàm bầy sẽ đầy rỉ rỉ. Đàm bầy sẽ đầy bình chất, đàm bầy sẽ đầy chẩm rán, đàm bầy sẽ đầy sốc. Hẳn xa rương ti xài sập cột mà nếu bị khẩu thẳng lái. Bà nà thì bà đã bậc của sếp thật hời, chẩm rãn hời, thơ ở tràn hời, bà bật tư, đàm bấy nửa rộ, bà bật tư, đàm bấy cầm nát đề đề tràn, bà bật tư, đàm bấy bật tư vì sáy khẳng. Phó này bà nà thì bà đã ra chiêng phó tiếng ọ. Rồi mấy bà bật tư, đàm bấy ảnh dụ lấy, đò ca chiêng mà nộp khẳng, mà nếu bị khổ tiếng lái, á tình nìa tiền. Tổng bó lấy mà rồi bắt sập mối. Bà nà sắc kạ tiên ở vẹn, đáy bậc cố thân hạc hời. Chẳng ràng hai thư vơ ở trạng hời, bà bật tớ đàm bây nổ rụ. Bà bật tớ đàm bây cầm nát đề đề chán, bà bật tớ đàm bây bật tế bị xài khán. Phó này ạ tình nề tiến, đáy xa chiêng phó tiếng ốc. Rồi mấy bà bật tớ đàm bây vì nế này phổ kẹt đo các chiêng mà nổ khán. Mình nếu bị khổ tiếng lại ca mê sô mê chà chá đáy bậc cố thân hạc hời. Chẳng đảm bây bà bật tớ đảm bây cầm nát đề đề chán bà bật tớ đảm bây bắt tệ vì xài khán. Phó này cả mấy sô mê chà chá
đã xa chiên phó tiếng ổn rồi mấy bà bật tử đã mấy sở tới nâng phía đo cá chìm bản đồ khăn mà nếu bị khổ tiếng lại mũ xa viết đã bộ cố thân lạc hơi chùm ràn hơi thưa ở tràn hơi bà bật tử đã mấy nửa rộ bà bật tử đã mấy cầm nát để chán bà bật tử đã mấy bật tế vì xảy khăn phó nây mũ xa viết đã xa chiên phó tiếng ổn rồi mấy bà bật tử đã mấy kế bộ bằng cách đói bị mình bật đo cát chi mình đồ hàn cũng mình đeo bị khẩu tiền lái vậy số na vía cha đại bậc cố thân đặc hời chậm ran hời thưa ở tràn hời propertor đam bay nửa ruộng propertor đam bay cầm nát để được tràn propertor đam bay bắt tay vì xài khán phò này vậy số na vía cha đại ra chiêng phò tiền o rồi mấy propertor đam bay bay bát trả mật đo cát chi mình đồ khán mình đeo bị khẩu tiền lái phá đốt sau vía cha đã bậc cố thân lạc hơi chậm ràn hơi tổng phố lấy mười đôi phát sở phí sở tôn đọc bạch đọc ảnh cốt tả đạn đi cai ảnh thật cạn đi bát nở vẹn mẹ phía bạch đọc lấy sai sắp làm bầy thưa ở bàn tràn hai bậc đợt tư đảm bấy nửa ruộng đảm bấy tư đảm bấy cầm nạt để chán bậc đợt tư đảm bấy bất thế vì xài khán phó này phá rút sở vía chá đã ra chiêng phó tiếng o rồi mấy bậc đợt tư đảm bấy sầm lên mình chỉ thi cọp chật đó cá chia mà nụ khẳng. Mình nếu bị khẩu tiền lại xăm pháp bà lạ bạ, đã bậc cố thân lạc hơi chậm ràng thay thưa ở tràn hơi, bà bà tớ đảm bấy nửa ruộng, bà bà tớ đảm bấy cầm nát đề được tràn. Bà bà tớ đảm bấy bất tế vì xài khán phó này xăm pháp bà lạ bạ, đã xa ở chiên phó tiền ổn rồi mấy bà bà tớ đảm bấy biết, đã mình cố cảnh dục đó cá chia mà nụ khẳng. Mình nếu bị khẩu tiền lại cá phát nửa sổ ra, nâng mê rái đại bậc cổ thân lạc hỡi chậm ràng hai thưa ở tràn hỡi bà bà tớ đảm bấy nửa ruộng bà bà tớ đảm bấy cầm nát để được tràn bà bà tớ đảm bấy bắt tay vì xài khán phó này cả phát nửa sổ ra mê rái đại xa xa chiên phó tiền ốc rồi mấy bà bà tớ đảm bấy phiếp chìa chút đó cá chìa mà nụ khán chọc ổ tiên ở vẹn tỷ buồn khán sống ác nụ mô tiện ni ổ tiên không vẹn nụ cử nơi dưới ẩm phí tiên vì lớp ẩm phí tiên là vật thậu mối ẩm phí bó nhạc hết mối ẩm phí cá cát láng nịch tiền mối ẩm phí bó nhạc kỳ gia vật thậu mối ẩm phí xa bó lý xa vì lớp ẩm phí phó đọc ra chiêng phó tiền ngọt mối ẩm phí an nịch sáng mối khẳng tổng phó lấy mở rồi bát sập bấy ở bó sắt thảo vẹn xa rương tì xa sập mối khuyên bàn sạp mốc dạng đế khẳng xa mai mối bè miên bè phía trong cung được nông vót trên tập buồn rộp bó án à thác bật đất sẽ thầy tiếp rong xa và thấy khẳng nông tin nô ái bồn miệng cả bộ chìa sâu xoát xí ấy cùng bí bếch trái bị đọc và chạm chân ám có sáng ra tầng nạc bà lãng tí bà tên xa dân ná cổ la bà bần tùm ớt bà tiệp đoàn hai bà tiệp bà chạm chân ám nây bút xa cạch bí bón pram rồi học sắp pram mối kết xa cạch bí bón mập hệ bầy nơi khăn ông vót rộp bèn chuộc xo xo mười rồi pram bầy xong cách xâm rộng cạo khăn bố xa chì riết chế thê nịp nông bình đại thất nợ tam bà nói pháu tùm nốt gọp xa rừ กรรมวิธีบนจับปีท้ายอาทิตย์ดอกปรามคาดปิ้งบรมัยไข่เบี้ยรอฮอดดอกท้ายองเตียปีร้อยไข่เบี้ยชนามค้าจัดหวาสะพุทธสักกราชปีป้อนปรามรอยหกสักประมวยได้เจริญดอกท้ายตีปรามตีประมวยนังตีปรามปีค้ายกมเพะชนามปีป้อนมาเผยใบ เมียนกรรมวิธีสำคัญสำคัญโดยขางกล่าวดีไงตีมวยปีที่บนเมียขบวชีในท้ายอาทิตย์รับปรามการไข่เมียมองปรำปีโซนโซนในตีเปลือกปีที่บางแหวะโซนสวัสดิ์เชี่ยกุมปีแปรไตรไปดอกประจำฉน้ำควบเลิกที่ปรำใบกล่าวอัฐปฏิยเพียบระบบแปรอตอมกิจโนวันนี้เจ้าอธิการวัดดังเชี่ยประเทศได้กันเนกกรรมการสถาปนาดังอาภิวัตพุทธศาสนาบรรดวัด ตรบแบ่งชุกมองปรำใบโซนโซนในตีต่อเติร์สฟัดเชี่ยกุมปีแปรสตันตะใบดอกมัชเชเมนิกายมูลปนาสกะตะเทียเพียเพียตีมาภัยปีมองปรำมวยดึงเหยียดปีที่อัดประตีบดองให้ประตีบบนได้ประตีบพนองสร้างมวยจันทร์จำนวนปรำป้อนประตีบได้จึงกล่อมเพื่อสมาธิขนองอุเชียนเวลวันประอ่องทมต่อมอกประกาศเมฆกบูจีขนองอุเชียนลูก
sốt thoa bót rồi hốt tổ chọc. Thái tỷ bí nợ thái chán mùi rồi. Trớ nợ thái tỷ bà mùi. Khai nâng chăm đọt đại chắp tỷ mong bàm phì xam sắp nơi tỷ bất tỏ tử. Bọn to sốt cùng bí bà trái bày đọ rồi hốt tổ dục đối thái tỷ mùi đại. Lúc mong bàm mùi xôn xôn nơi tỷ dục riêp trong đằng hai bà tỷ. Đá chừng cọm ông côi xa mà thị kháng nông bà vị hìa. Sô xó mùi rối bàm bầy. Thái tỷ bầy nợ thái tỷ bàm phì. Khai nâng chăm đọt đại phê bất sốt cùng bí bàn tỏ. Đó mong bàm buồn bàn tỏ mốc vị thị bất vẹt rồi chăm chăm tỷ bàm bầy. Kram ạ thấp ở đây phiệp rồi bóp rẽ ở đó mà kịch nô quản lý bật vẹt dịp lâu cả. Mong tóc đừng xôn xôn nịt tí. Vị thị buồn xuống xóm xịt đầy sọc rõm rộp bàm rồi cung nâng bài ca thoai bà rà mây tì và đá. Rẽ xa ra tầm nạc bà lãng, nâng tì bà tên xa dân nạc rõ la bà bàn tùm kê xâm nắng. Đồng có bà phút bà đề mà bà ông tùm tùm bà đôi đọc rằm bầy mạc làm bầy xóm xịt đầy sọc. Đó một đọc bạc bất cá mà vị thị bồn chia phàu cá tỏ từ. À xa rai đứa bàn phút thê rạc đề cà nâng tù thoai nâng chùm riêp chung khẳng lượng នៅក្រុមខេត្តក្រុងនិងរាជធានីមេតានិមົນនិងអញ្ជើញចូលរួមអនុមោទនាយកចំណែកភាកផលកុសលផលបុណ្យតាមកម្លាំងសទ្ធាជ្រះថ្លារៀងរៀងអង្គនិងរៀងរៀងខ្លួនកំបីខានឡើយបញ្ជាកម្មវិធីបុណ្យសោតស្វាតជាតិគម្ពីរប្រត្រៃបិដកនេះគឺចំនួនឬតំណាងឲ្យបុណ្យផ្កាសាមគ្គីប្រចាំឆ្នាំដោយវត្តនេះពុំដែលមានបុណ្យផ្កាសាមគ្គីដោយបណ្ដាវត្តអារាមដទៃដទៃឡើយ រីឯបច្ច័យដែលកើតពីសទ្ធាធនធានរបស់ពុទ្ធបរិស័ទនឹងយកមកកសាងបន្តព្រះពុទ្ធរូបនិងរតនៈបល្ល័ង្គដែលកំពុងសាងសង់នាពេលសប្តាហ៍នេះទំនាក់ទំនងសាកសួរព័ត៌មានពុស្ដាឬចូលបច្ច័យក្នុងពិធីបុណ្យតាមរយៈខ្សែទូរស័ព្ទលេខ 060 និង 560 ឬ 065 660 និង 550 សូម អនុមោទនា បុណ្យ សូត្រ គម្ពីរ ព្រះ ត្រៃ បិដក និង ដង្ហែ ប្រទីប គ្រប់ គ្រប់ ព្រះ អង្គ និង គ្រប់ គ្រប់ គ្នា អស់រយៈពេល 16 ឆ្នាំ កន្លង មក ហើយ ដែល មហា ពុទ្ធ សាសនក ខ្មែរ ខេមរៈជាតិញាតប្រធរនៅគ្រប់ខេត្តក្រុងនិងរាជធានីទាំងក្នុងនិងក្រៅព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាបានរួបរួមគ្នាបរិច្ចាគធនធានកសាងនិងអភិវឌ្ឍក្នុងពុទ្ធមណ្ឌលវត្តត្រពាំងឈូកសសរ 108នេះឲ្យមានភាពរីចម្រើនដោយបណ្ដាវត្តអារាមនានាក្នុងព្រះរាជាណាចក្រ កម្ពុជាដែរសមិទ្ធផលធំៗដែលជាមរតកសម្បត្តិនៃមហាពុទ្ធបរិស័ទនោះរួមមាន 1 ព្រះវិហារសសរ 108 2 ស្រះទឹកមុចចលិន 3 ឧទ្យានវេលវ័ន 4 មហាកុដិ មហាពុទ្ធសាសនកគ្រួសារខ្មែរខេមរៈជាតិញាតប្រធរជាទីសក្ការៈនិងជាទីរាប់អានដ៏គង់គួរដោយកម្មវិធីផ្សាយសម្លេងរបស់យើងបានឈានចូលមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយនោះកម្មវិធីផ្សាយសម្លេងព្រះពុទ្ធសាសនាសូមលំអរកាយក្រាបថ្វាយបង្គំលានិងចម្រើនពរលាគ្រាចាពីសោតតំត្រីយារម្មនៃមហាពុទ្ធបរិស័ទជាអ្នកស្ដាប់ត្រឹមប៉ុណ្ណេះសិនចុះតែមុននឹងបញ្ចប់នេះទូលព្រះបង្គំខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពសូមលើកយកនៅព្រះរាជកុសលនៃព្រះធ
ประการคืออายุวรรณะ
sốc khá và lẹ có bầy khuyến khuyến lời các mà vị thị dưỡng xong xanh để giả thả nâng vớ lục lục lìa xa chết vầy mà đòn tiết nơi thế này sẽ ai tam phê về lìa nâng mong đọt đài xâm rạp phê để tu bè bằng cùng khí nhông bè ká đồ nà ạt mà phiếp bè ọt đọc mà kạch nâu và nỉ anh đất xác và nhà cháu á thị cao vọt nâng chiếp đất thiên lấy các mà vị thị sai xâm lấy là bút thật xa xa xông tráp đọc mà sạc cả thoái bằng cùng lìa nâng xông châm rán phổ lìa xông ọ bè cùn nâng xông ọ cùn xông ác nụ mô tẹ nìa.